Ake tēnā koe e te tuakana te kōrero mai ki a mātou o Te Karere i tēnei kaupapa i tēnei rā, he āhuatana nui, he karere hou hoki mō te omikōna, arā mō te wero whakakaha. Whakamārama mai. I puta i te Minita i tēnei rā ētahi kōrero hei āwhina mā mātou. Kua rerekē ā rātou tikanga i roto i te Tari Hauora. mō te āhua ki te kano ārai whakaū, nō reira kua heke mai mō te hunga e pakeke ake ana i te 18, ā, ka taea e rātou te whakawhiwhi i tō rātou kano ārai whakaū i roto i te toru marama. Kua rerekē i roto i ngā wiki i whakapāhotia ai e te, e te hunga o Te Manatū Hauora kia whā wiki, Ā, hoi anō rā, ā, kia whā marama, kia aroha mai, kia whā marama, ā, hoi anō rā, ā, kua heke mai i tēnā ki te toru marama ināianei. He aha te tikanga o tērā whakarerekētanga? Tāku e mōhio ai, i whakapaua e te hunga tohunga whakamātautia i tēnā tūāhuatanga, Ā, ko tā rātou i kī nā kāre he rerekētanga o te tatari ki te whā marama, ā, tēnā ki te tatari i te toru marama. Nō reira, ā, kei te, kei te kite ake rā mātou kāre he rerekētanga, nō reira he aha te mate mō te, mō te tatari kia whā marama rā anō, ā, kia uru atu ai tēnei, ā, rongoā. Nā, mō te huna e tatari ana mō ā rātou nei wero whakaū, wero whakaū koni atu i te whā marama tērā pea hei tērā marama, hei te otinga o tēnei marama kuhu atu ai rātou. Ka taea rātou te kuhu ināianei tonu? Te, ko te kōrero ia i puta i te Minita i te rā nei, ā, e, ka tīmata tēnā ā te wiki e kainamu ana, Nō reira, kia āta whakarite e ngā ratonga hauora i a rātou anō, kia pai ai tā rātou tuku i tēnei rongoā e whakarite ana. He aha ō whakaaro me kī nā te mea he karere pai tēnei, kāore kore, nā te mea he tere ake tō kuhu atu ki te whakaoti i ō wero, inā hoki i te horapa o te omikōnā? Ō whakaaro? Kua kite ake au i roto i ngā pānui, te, te taikaha o tēnei me te wero whakaū, nō reira e koa ana au i runga i tērā āhuatanga kua whakarāpopotohia mai te whā marama ki te toru marama e taea ai te iwi Māori otirā te iwi whānui ki te whakawhiwhia ki ā rātou kano ārai whakaū. Ka pai.